Cule a dang pakhat van than ta ka duhmi cu Falam Bible hi nan nan kut in nan neih ciarmi hi 1974 in ka thok i 1985 a tlan ta hin ka ṭheh. Emory University ka kai lai ah ngan ṭheh. Cule computer thawn ziang thawn kan tuah kum ruk kan rei. Proof reading thawn computer sung thawn present ti mi than za ten kum ruk kan rei hnu ah 1991 ah an ṭheh i thawnghra ramdang ah kan pri nih smuggle kan tuah i thawnghra Falam a thleng. Lumte ah 1991 February thla ni 23 si hmang kan ap. Minung thong nga kan ra. Lumte cu inn 60 an sin zaten Baptist Christian si thlu i vok 60 an that. Sia pakua an that. Bible kan aih. Cumi khan atu tiang ah hin kum 35 si zau. 34. Khami sung Bible ca kan siarmi ah hin Pathian nih a thluachuahmi cu mangbangza khi si. Falam Bible hi an lei ṭheh kan namsal, an lei ṭheh kan namsal, kan namsal rero i vei ziangzat kan namsal zong ka thei vei sarih tal cu so ding. A cem cingcing. Cule Kalemyo a ummi CBCUGS in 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 ti ṭheumi cu siangbawipa hi Bible cu mak a mak si ko. Zo hna an reh siar ti kan thei lo. An ra lei ringring i kan duh an ti ringring, kan duh an ti ringring i veikhat nam ah 30,000 tla kan nam dah ti. A cem thotho ti. Cunah Mangbangza thil na chimmi cu a hramthawk lai ah Bible lehnak thu malte ka van thuan thu ka ngah ka lo sim ta hai ke ma thei lo mi nan num dik. Bible ka leh lai ah hin Falam peng in Bible in leh sak on ti ka let thei lo ding ka ti dah. Le ziang a saw leh thei lo cu ti ah Falam tong tawk in ka thei lo. Ka zir cop mi si. Van Lian nu thawn kan um tlang hnu lawng ah ka zir ka ti. Sinain na leh lo le Bible nei lo in ma kan si ding an ti. Cumi kha ka thilrit ah cang si ngai si si ka let lo le Bible nei lo ma kan can ding. Cunah 1974 January ni khat in ka let i kum 12 ah ka ṭheh i ka ṭheh ni ah khan September thla ni thum 1985 si tiah ka ruat. Atlanta Lady Margaret Lane ah khin house number ka ka cing nawn lo 1044 si hmang. Lady Margaret Lane Thakar ah khin kan um. Khin ah khin kan Bible ca ne tabik i Bawi Jesuh Khrih zaangfahnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih Bawipa Jesuh i zaangfahnak cu nan zaten hin um ko seh timi kha ngan loin ka zuah. Le New York ah telephone ka set i Bible ca kum 12 ka ṭuan i ka ṭheh zik. Pakhat khat rung la thluachuah in rung pek sak ka duh tiah ka ti. Cunah Dr. Peacock an ti i New York ah um i Dr. Peacock cu leilung tlun hmuahhmuah Bible translation tuahnak ka director si. Ka boss a si ti seh la. Cule e ka rung ding a ti. Ka rung ding a ti cule a ti rimi cu leilung pumpi Bible translation tuahnak ah kan general secretary German pa Dr. Uli Fick a um ka ron sawm ke maw a ti ron sawm aw ka ti. An pahnih nan rung Van Lian nun sun caw suan hai i an ei an dong oi na sa. Cule Bawi Su zaangfahnak cu nan zaten hin um ko seh amen timi kha ka ngan i ka hmin ka ṭhut i a date ka tuah i Dr. Uli Fick in thla cam i Dr. Peacock in thla cam i cumi kha Bible le thuanthu ah khavek a um ding ka thei lo, ka zum lo. Keimah ka let lawng a lettu ka si lawng si loin leilung pumpuluk Bible Translation Director tla rung um i leilung pumpuluk Bible calehnak hmuam Bible Society NGS tla General Secretary pa tla German pa rung i thla rung cam i ka thinlung sung ummi cu Pathian himi hi na thluachuah ding ah ka duh. Cule cu ni thla ka cammi zeng si te le Pathian himi hi kum 12 ka ṭuan i culai cun computer um lo cu ma typewriter la ka nei le ka kut rori in ka kut rori ka ngan ring rong hi tawk ca bol thu zong to ve ka bol bol thu an ti ka kut a bol thu tiang ka ngan kum 12. Cule ka timi cu Pathian kei ka ti thei zat cu hi zat hi zat lawng hi si hi hnak ṭha deuh ka ti thei nawn lo. Khimi pin khi cu nangman thluasuah pek awk ka ti. A thluasuah ngaingai. Kum 30 lenglo 40 zik te kan hman ah hin a duh tuan um ringring. Curuangah ziang kan tuah te le ah ṭha deuh in kan revise ke kan ti. Cunah nikum 2023 sung kha Genesis in thuphuan tiang ziang kan tuah ti le a tongfang word study kan tuah. Word study cu Mirang tawng morphology silo le orthography an ti. Ziang ha noun a si, ziang ha verb a si, ziang ha adjective a si, ziang ha adverb a si tiin kan Lai tawng kan zoh. Curuangah noun a si timi cu kan kom. Verb a simi cu mah lawng kan dinter. Adjective a simi cu mah lawng kan dinter. Thangṭhatnak a si ahcun noun a si. Thangṭhatnak te kan kom ṭul noun a si. Feh timi cu verb a si amah lawng din a ṭul. Mawizet timi cu adjective si mah ten din a ṭul. Te-in cu adverb si mah lawng te din a ṭul. Khati ve kha kan tuah i kum khat. Minung pasarih kum khat kan ṭuan. Kan ṭheh. Cule atu i kan thawk salmi cu Genesis in thuphuan tiang hi kan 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 lehmi hi a Hebrew le Greek kan va siar thei lo khal le Mirang ṭong an lehmi thawn a kaih maw a ti can a pengmi um pang ma ti kan zoh thluh. Tu hi June thla ni thlaruknak si zoh. Zarhkhat ah nazi paruk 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 kan zarh thlaruk kan kan tuah zoh. Thaizing hi zinglam pa pakuan 12 tiang ka tuan rih ding. Kawlram in pali, America in pali, Kawlram le America um pariat in pastor pariat kan tuan. Tu kum ṭheh ahcun kan ṭheh ding. Cunah Bible ca hi a hlan hnak cun keimah kha zum dan cum a hlan nak cun a cangan dan a dik ding a ti can a sawh deuh ding ti kan ruat. Mawi khal mawi deuh ding tiin ka ruat. Cunah Pathian in Falam ṭong a hmangtu kawhhran cawmtu dingah Pathian in a thluachuah tiin ka ruah ruangah cumi a tawite ka lo sim duh haimi cu si. Nan theih lomi tampi um ding. Bible ca leh thu in sim ti wala nazi pakhat pahnih cu cat long ka sim thei hrih ding. Sinain khat cu um ko sehla. Kha vial kha siseh la Bible ca hi Pathian in a thluachuah ho kho ti kha nan thinlung um sehla nan siar tik khalah Pathian nih thluachuahmi a si ho ko ti kha cunah khami Bawi Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan hnen um ko seh timi keimah ca ka hmin ṭhutmi le Dr. P. Khawk hmin a ṭhutmi le U Li Fik hmin ṭhutmi kha photocopy ka suai i ṭha tein ka frame i CBC USA zung Indianapolis ah zung in pek i cumi zung a phar par ah ka tar lei liai. Khami catlap kha frame ṭha tein ka tuai. Himi record a si tiah. Cule himi Bible ca hi Falam lawng ka let lo, Atlanta lawng ka let lo, leilung pumpuluk hmun 12 a ka let. Hmun 12 ah hmun 12 khuisi ti ka van lo sim ta hai ke ma. Tlanghmun, Falam, Halkha, Rangoon, Bangkok, Atlanta, Vancouver, Germany, London, Hong Kong, South Africa Victoria hmun 12 ah ka let. Ziah khat khual ka tlawng khual tlawnnak paoh ah zarh khat zan hi ka camnak paoh cu ka ngan ringring hi mi. Cunah Falam Bible lawnglawng leilung tlun hmun 12 a lehmi si ding ti ka ruat. Cunah Pathian nih thluachuahmi a si ho khaw ti kha nan thinlung a tang seh ti ka duh. Okay, cu vial siseh la ka thusimmi ah ka feh ding. Tusun ni thusim ka duhmi tlangtar cu hnangam tein ti si. Bible ca ka siar duhmi hmun hnih si ka siar ta ding. Pakhat cu Psalms 103. A fate paruk in sorry pariat in Bawipa cu zaangfahnak le lainatnak a nei. A thin a sau i a hmunmi a duhdawtnak duhdawtnak in a khat. Mi a kawk ringring lo ding i kumkhua in a thin a heng fawn lo ding. Kan tuar ding zat in in tuarter siang lo i kan sualnak le kan mawhnak zat man in in cawh dah lo. Ziangahtile van cu leilung i leilung hna khi a san deuh bangin cu bangtukin amah ṭihzahtu hrangah a duhdawtnak cu a sang zet a si. Nisuah cu nitlak ihsin a hlat zet bangin cu bangtukin kan sualnak pawl cu kan hnen ihsin hlat zet ah riat a si. Pa in a fale pawl cu a zaangfah zet he bangin cu bangtukin Bawipa in amah a ṭihzahtu pawl cu a zaangfah a si. Ziangahtile amah in kan taksa siam dan cu a thei i leivut lawng kan si kha a cing ringring. Cumi pakhat pahnihnak cu Luka pasarih. Luka bung 17. Fate 40 in ka thok ding. Jesuh in Simon hnenah, Simon, thu ka lo sim duhmi a um, tiah a ti. Simon in Sapa, i sim aw he, tiah a ti. Jesuh in, tangka coihtu pa hnen ihsin tangka cawitu mi pahnih an um. Pakhat in ngun tangka 500 a cawi i a dang pakhat in 50 a cawi. An pahnih in an sam thei nawn lo. An sam thei nawn lo veve. Curuang an pahnih in a olh. Cute pahnih lakah zodo in so cang ka toihtu cu an duhdawt deuh ding tiah a sut. Simon in tangka tam deuh a awlmi pa in a duhdawt deuh ding tiah ka ruat tiah a ti. Cu tikah Jesuh in Simon a dik a si. Cule nunau nu lam ah a her i Simon hnenah cun hi nunau nu hi na hmu maw? Na inn sungah ka rat ka rong lut. Nang in ka kekholhnak ah tidai i pe lo. Asinain hi nu in ka ke cu a mitthli in a kholh i a sam in a hnuathul a si. Nang cun hnamnak in i rak hmuak lo. Asinain hi nu cun ka ra thlen ve tein cat loin ke ke a hnam ringring. Nang cun ka lu i culh dingah olive hrik i pe lo. Olive hrek hriak i pe lo. Asinain anih cun ka ke hi zihmui in a toih si. Ka lo sim, a mi duhdawtnak tumpi a langtermi hin a sualnak tampi cu ngaithiam a si zo ti kha langter. Sikhalsehla a sualnak malte ngaingai lawng a simi cun duhdawtnak malte lawng a langter ve a si tiah a ti. Cule Jesuh in nunau nu hnenah Na sualnak cu ngaidam a si zo tiah a ti. Rawl einak cabuai i a totu midang pawl cun an thinlung tein sualnak hman a thlahsak a thlahsak ṭhehtu hi pa hi zoso a si an ti. Asinain Jesuh nunau nu cu na zumnak in a lo rin suak zo, hnangam tein va feh aw, a ti. Pathian in kan Baibal siarmi thluachuah in pek sak hram seh. Amen. Kan dung kan dung thla May thla khan Indianapolis kan biakinn ICBC biakinn ah a khampawng sungah mi pakhat a motor thon a ra i amah le mah a kap that aw. Meithal on ta kan thei biakinn chung kan um. Cule ziang ha te kan va suak te ka palik in an kilkhawi. Pan khal kan pan ngam lo. A thuhla palik pawl kan sut tikah nunau a si. Kum 40 hrawng si ding. Sangka te hmailam sangka khi a ong i cui driver seat ah a to i amah lamah te a kap that aw. Cu vial lawng kan thei. Cule kan biakinn cu khawmtu pawl rangdang meeting a um, training a um, in hnai hnok lo. Sinain cumi hnu ah thil i ruahter rero mi cu hi nu hi ziangah kan biakinn khampawng tengteng ah a thah awk ti a ruahter. Hmun dang liangluang ziangah hi tawk ah rat ti ka ruat. Cule keimah le keimah te phi a si pei maw ti ka timi cu hi nu hi ziang ruangah maw harsatnak pakhat khat a tong ti cu a fiang. Vansang in a um ti cu a fiang. Hnabei dong in a um ti cu a fiang. Ruahsannak a nei nawn lo ti cu a fiang. A hrangah thim khuazing a tlung. Cu ruangah a kap that aw. Sinain hmun dang i kah that awknak cun biakinn kiang te tal ah ka rat le ṭha ding ti a ra si ding. Kan inn biak kan biakinn khampawng sungah khan thinglamtah sang zet kan tuah. Pi 70 pi nga sang kan tuah. Lamhla pi khal in thinglamtah hmusa hai seh tiah biakinn sung lawng ah thinglamtah kan tuah si lo. A leng ah pi 70 pi nga sang kan tuah. Ka thinlung sung mi cu himi kan biakinn sangpi thinglamtah hla pi in a rak zoh i a hmu si ding, a ra pan si ding ti i ruatter. Cule cumi hna i ruah sersalmi cu okay, biakinn a rak pan va si sehla beidong nu, vansang nu, ruahsannak lungvah nei nawn lo, ka thih lawng ah a ṭha ti ruat nu biakinn rak pan tikah pastor pakhat khat in rak tong bang sehla Jesuh na lo zaangfah lo duhdawt hok te rak sim man sehla ziangah bang ke ti te keimah te ka ruat. Kan ton ngah lo kha kan hnaṭuan kan ṭhelh si maw ti tiang in i ruat. Kha pawl cu keimah te thinlung sung suakmi a fiangmi cu hi nu cu a bei a dong. Sinain beidong lo i umnak lamzin a um ding nain maw ti cu ka ruat ringring. Cule zumtu te a si ke maw ti ni tla i ruahter. Ziang va si khal le a beidong nunau nu amah lawng si lo. America ah hin an tor. Cule kan Laimi tla kanmah le mah kan that. Atlanta khal an that zau kha. California tla an that. Hi tawk Indianapolis tla kan biakinn tiang an that aw. Laimi tla kan that aw. Cu si khaw a phundang kan ṭong sila sualnak in a hnahnawhmi, sualnak in nunnak a siahsuahmi, sualnak in mangbangza hmunnak a thlentermi, thim khuazing a thlentermi sualnak ruangah phisinnak um maw ti si tu sun hrawng ka ruah deuh. Sualnak in a siatsuahmi nunnak hi ziangtal in phisinnak um maw? Pastor kum reipi ka ṭuan i tlangval pa pakhat in i ti dahmi cu sapa keimah le keimah te thah awk hi ka ruat ṭheo. Ziang si advice i pek ding i ti dah. Ka timi cu ziang ruangah nangmah le nangmah te na that awk duh a ruang hi sim hnek. Ka bei a dong tuk, ka van sang tuk, lamzin ka hmu nawn lo. Cu ruangah ka thah awk ah a ṭha sawn ti ka ruat. Okay, ka siangmi ka timi cu na thah awk tikah ṭha sawn hlah kaw. Number one a ṭhat sawn lonak cu na thah awk si le na nunnak taktak na thlarau kha a bia si sinsin ding. Harsatnak hmun sinsin thleng ding. Pakhat. Pahnihnak ah na tantami na u na nau na nu na pa na sungkhat hmuahhmuah kha ṭap in a kum in na ret ding. Curuangah na thah awk hi ṭha sawn hlah kaw ka ti. Cumi ka timi a ngai ma ngai lo cu ka thei lo. Sinan tu sun tiang a that lo. Ka ton tawk um lai. A that lo. Alright. Leilung tlun i sualnak in a siatsuahmi ram in siatsuahtu sualnak hi a hmel kan hmu lo. Satan a hmel kan hmu lo vekin a hmel kan hmu lo. Sinain a um. Sualnak in nunnak a siatsuah zia tam tuk kan hmuh. Tuchun ah ka sim duhmi cu hi vek nunnak, hi vek sualnak a siatsuahmi ram i kan um lai ah hin beidongnak kan ngah tikah kan van a san tikah kan lamzin a thim tikah khuitawk hmanh pan ding kan nei nawn lo ka thah awk le ṭha ding ka thih le ṭha ding ti hmun kan thlen tikah a phisin tu ziang ah Khrihfa pawl kan neih timi le cumi kha sim ding ah khan a kau zet khami sim ding a phi hawl ding kha kau zet sanan tu sun i ka sim duhmi cu himi te lawng a si. Sualnak in a siatsuahmi kha phisintu a um ho khawh. Sualnak in a siatsuahmi nunnak kha damtertu um ho khawh. Sualnak in a siatsuahmi nunnak kha lamzin thar in hmuhtu um ho khawh. Damlonak hmuahhmuah a tuartu damtertu sibawi ṭhabik um ho khawh. Cumi kha sibawi ṭhabik kha damtertu kha cule lamzin in hmuhtu kha in hnemtu ṭhabik kha tong thei sehla khami nu kan biakinn kiang i a that a ka awk that hlan ah va tong thei ning la Bawi Jesuh Khrih in khavek kan thah awk hlan ah inn tongtu a um si ahcun lamzin khanak ṭha deuh um lo. Curuangah cun kan Baibal in hmuhmi cu khavek sualnak kha ngaidamnak um ho kho ti kha si. Alright. C.S. Lewis in a timi ziang si ti le ngaidamnak kan timi hi midang ngaidam ngaidam riang kan an tam liang luang nain a har bik mi miangmo cu mah le mah ngaidam awk a har bik a ti. Mah le mah ngaidam awk har bik. Midang va ngaidam kha kha mah le mah ngaidam awk khal kha a. a ziang vek a va si khal le ngaidamtu um ho kho ti tu thang ṭha si. Bible cahlun sungah ngaidamnak um ho kho ti ka van siar hna a tam zet nain pahnih thum te ka sim ding. Torah timi thukam pahra thukam thukam cabu kan timi Genesis, Exodus, Deuteronomy panga sungah khin Numbers timi mipum siarnak 14 18 nan zoh si ciang si ti le Thinheng awl lomi ka si. Duhdawtnak neimi ka si. Rinsan tlak ka si i sualnak le dodalnak hmuahhmuah ngaithiamtu tla ka si ti a um. Exodus 34 fate pasarih ah Bawipa in a hngetmi ka duhdawtnak cu san thawng tampi tiang ka kimter i An mawhnak, an siatnak le an sualnak tla ka ngaithiam. An mawhnak, an siatnak, an sualnak ka ngaithiam ti um. Isaiah tumpi 43 20 nga nan sualnak in ka thil in ritter. Thil ṭhalo nan tuahmi in ka thin in bangter. Cu bangtuk a si nain nan sualnak a malh theitu cu keimah thotho ka si. Nan sualnak malh ti cu nan thei lo men ding hrekkhat. Malh timi cu khi ca nganmi khi white out an timi a rang in nan van ti tikah malh thluh. A dum i nganmi kha cem seh ti cun white out white out white out white out in kan van malh i a cem thluh mai vek khi nan sualnak a malh theitu cu keimah thotho ka si ti. Jeremiah 31 34 ah ziang a ti le an sualnak ka ngaithiam ding i an mawhnak ka cing nawn lo ding a ti lai rih. Ka cing nawn lo ding. Salm 103 tu bai te ka siarmi kha ziang a ti. Van cu leilung a sin a san zet bangin ka lo duhdawtnak cu sang zet. Nisuah cu nitlaknak a sin a hlat zet bangin ka lo ngaithiam nan sualnak cu hlapi ah ka ret hai. Ziangah a sersiamtu keimah ka si i nan taksa sersiam dan kha ka thei. Leivut lawng nan si kha ka cing ringring. Mak ka ti Bible ca pawl. A lo sersiamtu keimah a si, nan ruang ka zing lai ah ziangvek nan si ti ka thei. Leivut lawng nan si kha ka cing ringring. Khavek kha leilung biaknak khui hmanh um hlah kaw. Christian biaknak lawng ho kho. A lo sersiamtu ka si. Nan ruang ka zing lai ka lo thei hai. Ziang nan si ti ka thei. Leivut lawng nan si. Cu ruangah mi ṭawnṭai te an si ti ka lo thei thiam. Nan sualnak kan i suah ni tlak a hlapi vekin hlapi ah ka ret. Khami kha thukam hlun. Thukam thar. Tampi um sinsin tu ka zaten ka tel Bawi Su timi lawng ka sim ding. Mah te nga tumpi pakua fate pakhat in pakua sungah ka fapa Bawi Su ka fapa na thinphang hlah na sualnak cu ngaidam a si zo. Alright. Na sualnak cu ngaidam a si zo ti kha mirang tong a passive voice an ti maw? Na sualnak ka ka lo ngaidam a ti lo. Hi pa dah lo ngaidam a ti lo. Na sualnak kha ngaidam a si zo. Your sin has been forgiven. Khami passive form timi kha a ngaidamtu cu Pathian a si tinak si. Na sualnak cu ngaidam a si zo timi kha midang zo an, an, an lo ngaithiam tinak si dah lo. Na sualnak cu ngaidam a si zo ti passive form kha Pathian a lo ngaidam tinak si ringring. Cu rang Bawi Jesuh Khrih in na sualnak cu ngaidam a si zo a ti tikah Pathian a lo ngaidam ti ho kho si lo le keimah an ka lo ngaidam ti ti duh lo. Pathian nih lo ngaidam a ti ringring Bawi Jesuh. Ka fapa ti. Fapa ti lawng si lo ka fanu ti lai hrih. Luka tumpi pasarih fate tu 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 bai te ka siar mi ka fanu fanu nunau nu va fe aw na sual ngaidam si zo an ti Bawi Sun a ti a tong a theitu pawl in an tong an an ruat celcen thinlung hi pa mi ziang vek a si mi sual ka ngaidam ti si lo sawm an ti Cule Bawi Sun ziang a ti ka fanu na zumnak in a lo run suak zo okay. Na run na zumnak in lo run suak zo thlangam tein va fe aw. Okay, khami hnangam tein va fe aw timi kha kan Bible ca sungah cun go in peace ti si. Go in peace timi cu ka leh lai ah go in peace ti dai tein va tlung aw ti a theih. Sinain dai tein va tlung aw ti cu ziang a sawh thei ti ahcun va ṭong nawn hlah, dai khep khep aw ti a sawh thei. Curuang khami ka ti duh lo. Ziang ka ti, hnangam tein va tlung aw ti a ṭul. Peace cu daihnak sinain a Bible ca leh tikah cun hnangam te ti lo cun a sawh ngah lo. Cun ah hnangam tein va tlung aw ti a ṭul. Nunau nu a sual zetmi nu kha misual zet an ti nu kha fanu hnangam tein va tlung aw. Na sual ngaidam si zo. Na zumnak in la run suak zo. Hnangam tein va tlung. Hnangam te ti ma ti a that lo ahcun a ngai ngai ti kan Falam tong ahcun thlangam tein va tlung aw. Na thla ngam seh tinak si. Na thlarau tla ngam seh tinak si. Thlangam tein va tlung aw. Khami vek kha Buddha an ti thei lo. Krishna khal ti thei lo. Muhammad khal ti dah, ti dah lo. Jesuh lawng si ti thei cu. Cunah Jesuh le Pathian bia theitu kan si hi lungawi za, mi van ṭha, maktara. Le khai khai sualnak in hnai hnawh zia cu nan thei si. Sa, kan kan tong siava zoh aw la khuin so rat khoi ra ti cun Bible ca sung nan thei ko kan tong siava a lung in sin a rung suak mi tong in suak in siat suah dan cu kan tong a sia kan to nan nan inn sung sang sung nan to awk khi sual ruang a si ko. Sualnak um hlah seh tonak um to awknak um lo. Sual ruang ah kan to a si. Zo ha sual deuh ti cu nanmah te nan thei kei tei nang na sual deuh ti ti tinak kan thu ka nei lo. Nanmah te nan thei. Cule C.S. Lewis timi ka lo sim sal hai de. C.S. Lewis ka sal leu leu ka sal ngam lo non non. C.S. Lewis timi ziang si ti le sualnak kan timi hmuahhmuah a thoktu cu Halkha ṭong in ruam kai a si. Hngal a si. Porh awk a si. Khua hlan lai sin Satan a porh zo, a ruam a kai zo, a hngal zo. Hngalnak timi hi kan nunnak ah cancer ho khawh ti. Pride is a cancer. It eats up the possibility of love or contentment or even common sense a ti. Porh awk hi hngalnak hi in ei suaktu pakhat le pakhat duh awk ding kan si min thla a siat suahtu ei suaktu cu hngalnak si. Lungawi hnangam tein um thei lo in tuahtu cu porh awknak si, hngalhnak si. Thil hmaan tein hitin kan tuah ṭheumi si ti kan tuah thei lomi khal khi in siatsuahtu cu hngalhnak si. Kan nunnak ah cancer hngalhnak. Sual cancer khi zoh a damh thei. Leilung tlun ah cancer an damter thei lo. Sinain thlarau sualnak a damtertu kan nei. Cumi si mangbangza, cumi si thuthang ṭha cu damh theitu pa kan nei. Keimah kawhhran ah chapi rei ka ṭuan ve, 60 le kum khat ka ṭuan zo. Kawhhran sung piatana ummi tinte ah ka theihmi vial ahcun pakhat khat an porh awk ruang a si ring a hngal ruang a si ringring ko. There is always pride in the church problem. A luat dah lo pakhat khat zo a porh aw zo a hngal lo ti um lo sinain khami ruam kai hngal ruangah puarthau ruangah kawhhran a buai ringring ter tu cu mi si ko. Keimah ti tu an um cung cuan an duh an um. Sual timi in a hman bikmi a hriamnam ṭha bik cu ruamkai hngal a si, porh awk si. Hriamnam i pei sual i a hriamnam ṭha bik cu porh awk si. In siatsuahtu bik si. Kan dung kum zakhat chungah the, long, the last 100 years chungah hin kan dung kum zakhat hi Mirang ṭawng in the most advanced century an ti. Kan ṭhanso bik kum zakhat a si mi lai in kum thawng tampi kan rak ṭhangso kan timi hmuahhmuah kha kan dung kum zakhat kan ṭhansonak tawn tahṭhim ahcun kha kha ziahmat lo a si. Hihi a nasa. Kum zakhat chung i kan ṭhansomi sungah hin an ti. Caan nganmi. Milai kan thah awk khi a za tein kan kom tikah 200 millions a kim ti. 200 millions. Kan ṭhangso kan timi kum zakhat chungah hin milai kanmah le kanmah kan thah awknak hi million 200 a kim. 1994 Africa ah Rwanda timi ah thla thum sung anmah le anmah an that aw. Thla thum sung. 1994 thla thum sungah Tutsi timi le Hutu timi an tlaih aw. Phunkhat le phunkhat an that ciammam i thla thum sungah 800 an that aw. Ziang ruangah? Sual ruangah, cancer ruangah, hngal ruangah, midang cu cuan kan duh ruangah. Kharing ring minung sual. Khami cancer a damtertu ding cu Jesuh lawng tiah kan ruat. Christian zumhnak si. Simon Farasi pa in Bawi Jesuh Khrih Bawipa Sayapa kan inn a rawl ei aw tiah ra ko. Ei ka ra ke cu tiah Bawi Jesuh a feh. A inn a rawl ei. Rawl ei lai Bawi Jesuh a to. Judah dan ahcun cabuai niam te si zial an to i an ke khi dunglam ah tin an thluang. Rawl ei lai ah kha khuasung nu i misual an timi nu ra. A ṭap i Bawi Jesuh Khrih hmai a zoh ngam lo. A dung ah a ding. Sinain ṭah cu sup a thei lo, ṭap rero. A mitthli kha tlai Bawi Jesuh Khrih ke a tlak. A tlak a hmuh. A sam in a hnawhsak. Cule zihmui a rak kenmi a toih a ke cu. Khai zihmui kha alabaster timi kha Bible dang Johan chungah cun khai alabaster zihmui kha kum khat chung a hlawh man a si ti. Kum khat chung nan hlawh man ziang zat ha? Malbik let's say thong 40 ti ko si. Khai nunau nu in alabaster zihmui a kenmi kha tusan nih aman i tuat ahcun thong 40 man a ti. Bawi Jesuh Khrih ke a toih. Peter inn neitu pa Peter ziang a ti. Hi Jesuh hi profet taktak a si ahcun hi nu hi miziang vek a si ti a thei ding i a ke a sam in a hnawhsak rero mi hi mi zapi hmuh ah a mawi lo ti kha a thei ko ding tin a ruat. Cunah Bawi Jesuh Khrih in khai ruah dan kha thei Simon thu ka lo sim duh o sim he. Mi pahnih an um. Paisa neitu pa hnin ah paisa an cawi. Pakhat in 500 khami tangka kha ngun tangka ho khuma man khung zet 500 an cawi. Pakhat in 50 cawi. An kuan thei lo rang an pahnih in a olh. Khami pahnih sungah a olh veve ruangah zo in so tangka neitu pa an cawimi pa hnen a par ah khan a lungawi a tam sawn ding tiah na ruat. Simon in Bawipa a tam deuh a olh pa khan a lungawi deuh ke cu maw ti. Peter na dik a si. Bawi Jesuh timi cu Jesuh in Peter ngai eh Simon ngai nan inn ka rat tikah ka ka kholhnak ah tidai hi pe lo. Hi nu cu a mitthli in ka ke kholh. Nan inn ka rat tikah Judah dan in hnam dan a si, i hnam lo. Hi nu cun ka ke cat lo in hnam. Ka rat tikah olive hriak ka lu ah culh ding san na in culh lo. Hi nu cun ka ke kha zihmui in a culh, a toih. A sualnak tampi hmanh sehla a thil tuahmi hin zoh ala a sual sirawknak ziangzat a si ti kha a langter i hizat a tuahmi hin a sualnak tampi kha ngaidam a si ti a langter. I ngaidam ding ko ding tia zum ruang hizat a tuah ngam. A ti nunau nu na sual ngaidam a si zo an ti. Na sual ngaidam a si zo ti kha Pathian lo ngaidam ti thawn a bang awk ka ti kha. Cule sual ngaidam timi hi Pathian hnaṭuan lawng si hlah kaw. A sual a si rawk ruangah a thil tuahmi hmuahhmuah a langh ruangah Bawi Sun ziang a ti na zumnak in a lo run suak zo. Rundam a neitu ngaidam a tongtu pa a tongtu nu khan a sirawk ve tu. A sirawk hnuah Bawipa hnenah a tuah ve tu. Pathian nih lo ngaidam zo na zumnak in a lo run suak zo a pahnih komh tikah rundamnak ngaidamnak kim. Cumi kha hnangam ten thlangam ten va tlung aw a timi kha a thla ngam ko lo ding maw ti a um lo ding a thla ngam lo ding a ti ngamtu zong kan um lo. Thlangam ten a tlung tiin kan ruat. Leilung tlun ahcun khavek neih thei kha khavek tong thei kha mi van ṭha kan si. Vansang lam i kan um lai ah, hnabei dong i kan um lai ah, kan lamzin a thim thluh lai ah, kan khuathim a ṭhen lai ah, Ngaidam na si zo, na zumnak in lo run suak zo, thlangam tein va kai va feh aw ti tong kha nan ton nan teh tikah cun kha hnak i thlum deuh tongkam um lo. Thetsarawn feh lai thang i ni salak i tidai kik a dai te inn vek si. Kha hnak i leilung tlun ah a ṭha deuhmi um nawn lo. Thongkhat zakua 74 ah New York ah baseball an lek. Baseball an lek i New York team cu hminthang zet. Boston Red Sox timi thawn team hnih an tio. New York team hnakin Red Sox team khan 2 to 3 an neh. Point hnih le point thum. Cule New York pa kha a hmin ah Fred Snodgrass timi a um. A hmin ah. Cumi pa kha hnenah ball khan hei deng i a kaih ngah a si ahcun New York in 4 to 3 si ding. Sinain a kaihmi ball kha kaih suak lo in a thlah pang, a tlakter pang. Cu ruangah cun an sung. Khai Fred kha tiva tampi in hei min thang zet. Bank tla tuah banker min thang zet. Mayor tla hlu i California ah mayor a ṭuanmi min thang zet. Sinain a thih tikah a thih tikah New York, New York Times timi tadinca in a timi ziang si ti le Fred Snodgrass, dead ball player, muffed 1912 fly a ti can. Baseball ah ball pakhat a kaihmi a thlak ruangah New York an sung. Ball a kai suak ngah thei lo timi kha a thih tikah tadinca tumpi in an ngan. Sim duhmi cu milai cun kan sualnak tampi ah lakah kan ngaithiam then ti khan le a tang ringring mi lai cu kan ngai thlu a thei lo. Fred Snodgrass cu thil tampi a tuah suak nain a thih tikah cumi catlang pakhat te Fred Snodgrass in ball a ti sual i New York an sung ti kha a thlan tiang a thleng. Milai cun kan ngaithiam awk kan ti khan le a tang ringring. Pathian cun an sualnak hmat ka cing nawn lo a titu. Ka lo ngaithiam thuh ti a hrek lawng ngaithiam cu a zaten ngaithiam Pathian ngaithiam. In ngaithiam lawng si lo ziang ti ka cing nawn lo. Ka cing nawn lo timi hi hmun thum ah a um Bible ca sungah nan sualnak ka cing nawn lo. Ziangtin so Pathian nan cing nawn lo um thei? Ka cing nawn lo timi cu duhdawtnak um si ahcun a cing nawn lo. Nan fanu nan fapa nan duhdawt zetmi khi thil sual ziang tluk i tuah khal le a caan a kim tikah cun na suahpi nawn lo, na tong nawn lo, na telh nawn lo, na ngaithiam, za za na ngaithiam, na duhdawt ruang a za te na ngaithiam thlu si, na duhdawt ruang. Pathian in a lo na ngaithiam tikah za te ngaithiam. A hrek a si lo. Ṭhenhra ṭhenkhat khal tang lo. Cumi kha hnangam tein va tlung aw timi Christian pawl kan hrangah kan covo si. Kha hna ka covo ṭha kan nei lo. Nan nunnak ah khami kha nan nunpimi, nan thihpimi si hram seh. Pathian lo thluachuah hram seh. Amen.